Assalamualaikum, nama saya Pok Yati. Di Lenong saya sebagai emak. Jangan lupa ya, subscribe dan like-nya untuk Sanggar LKB Channel. Oh, tadi siang kita mau ke rumah Budi, kagak jadi. Iya, emang ngapa, Mak? Soalnya orang panasnya kenceng banget. Iya. Gue juga tadi pengen begini, ah udah rapi, gue udah gosok, udah semua main rapi. Bang Bobi, ah gue mau nyari singkong lah, panasnya kenceng banget. Iya. Kagak jadi, tiduran tadi gue juga. Orang panas banget ya. Besok aja dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, eh. Iya. Main. Main, Mak. Ah, duduk lah. Duduk. Iya. Lagi apa, Mak? Ya, lagi ngobrol-ngobrol aja, ini iseng-iseng. Sehat. Sehat, alhamdulillah. Tadi lagi ngobrol, janji mau minta singkong no ke rumah Uwa, Bubi. Nah, panasnya kenceng banget. Akhirnya gua buat tidur kagak jadi. Ya insya Allah besok aja dah kita ke sana dah. Kamu kan kebon mulu tuh sono. Iya, bener. Enak tuh sono adem, kebon mulu. Mana sepi banget, agak gelap lagi sono enak gue demen. Tuh, Iseng-iseng. Iya. Daun singkong ya. kagak jadi akhirnya Tapi dah. serem itu, Mantan. Ya kan kita udah biasa ke sono, Iya, nggak apa-apa. numpang-numpang ya? Iya, ya tapi permisi kita kan gitu. Ngomong-ngomong serem, ada Apa? kehilangan barang. Kehilangan. Iya. apa? Siapa yang kehilangan? Ini di rumah. Lah, emang siapa yang nolong? Ah, udah. Saya juga bingung, Mak. Kayak duit itu yang tadinya 10.000 sisa 9.000, hilang 1.000. Lah, lu lupa naronya kali, lu belanjain warung-warung si Ikma kali. Misterio kali. Bener. Gimana sih? Lalu yang punya duit lu yang kehilangan Saya pikir buktinya. emang enggak, jadi gini, saya pikir ini kok kayak misteri gitu, jadi kayak tuyul apa gimana gitu kan. Ya. Kayak gitu gimana? Percaya nggak Bang kira-kira? Lu mau masih pada gitu-gituan, gua mah kagak percaya main sama tuyul-tuyulan. Kakak datang duluan, Mak. Penampakan. Gua mah kagak percaya. Zaman dulu iya kita masih sepi. Nah sekarang udah banyak rumah ada tuyul, gua mah kagak percaya. Gua mah ah lu lupa aja naruh duit itu mah. Lu yang punya duit. Jadi emang Tarik, cuma kali. di kantong tuh duit 10.000 nih selembar. Lah sisa kok 9.000 gitu. Terus Ya bingung juga yang 1.000 kemana ya? Jajan. lalu ngomong tuyul-tuyul, emang lu udah pernah tuyul pada? Nah makanya kan Ada. mikirnya ke situ. Kagak saya. percaya gua mah begitu-gituan sama tuyul-tuyul lah. Oh. Tuyul sebut-sebut lagi mah gampang Ntar nyari ada tuyul. tuh, Mak. Datang tuh, Mak. Panggil-panggil. Gua kagak takut. Sekarang ada tuyul Tapi kalau sekarang emang mah beneran ada banyak. gimana tuh Mak? Iya. Agak mungkin sekarang mah lihat. Kalau dulu ada tuyul nggak percaya, kampung masih gelap, ya kan nggak ada lampu. Sekarang banyak lampu, dia mau ngesot di mana? Kebangsaan anu lu jadi orang. Ah, baper lu. Gua mah nggak percaya sama gitu-gituan gua mah. Ah yang benar. Zaman sekarang tuyul-tuyulan Tapi lah. kalau ada gimana tuh Mak? Gua agak takut. Kebangetan baper lu mah. Kayak Bener ya, gitu-gituan. Sering nonton film-film horor sih lu, jadi ngomong ke tuyul-tuyul lu. Ngomong-ngomong ini udah jam 10 malam nih Mak. Lu mana? Biasa kalau malam gini mah ada bini di rumah. Ya Oh. takutnya nanti nyariin apa gimana ya Iya, kan. iya. Iya juga Jadi, sih. Iya. Kalau bisa saya pamit duluan ya Mak. Oh, iya dah. Cuman numpang gitu doang ngobrol. Takutnya nanti ada beneran begitu kan ngeri juga gitu. Ya udah sih enggak. Iya. Maksudnya kayak gitu-gituan aja lu ah, gua bakal kagak percaya ada yang kuasa, ada Allah ah. Gua aja dah. Gitu aja Mak. Udah, Iya, iya. itu pada bakri ya. Udah pulang ya. Maaf ya. Ya. Yuk, balik. Ya. Balik ya. Assalamualaikum. Salam. Siapa ya malam-malam begini ketok pintu ya? Ya elah, gua lagi tidur enak-enak ya ah. Sampai namu sih gini lagi. Orang. Ah, gua tidur lagi dah. Ah. Ada lagi tamu ngotok-ngotok doang, gua liat kagak ada orangnya lagi. Bikin gua bangun aja lagi tidur gua. Ah, gua tidur lagi dah. Ah. Siapa ya? Tadi gua udah lihat keluar kagak ada orang. Siapa sih sebenarnya? Ah, siapa itu? Aduh, ih, serem banget. Ya Allah, siapa itu? Ngomong-ngomong, yang kemarin lu ceritain, kejadian sama Tuh gua. kan, kata Bener, saya kan? apa? Iya, kan gua tidur ya. Ah, Lu pada pulang, gua masuk tidur. Iya. Nah, gua pikir udah malam atau gua udah ngantuk, gua tidur. Nggak lama lagi gua baru mau pules nih, ada ketok pintu 3 kali, gua bangun. Udah, ya gua liat kiri kanan kagak ada orang. Iya. Udah merinding tuh emang tuh. Udah. Nah, begitu gua tidur yang kedua tuh gua balik lagi, gua buka tuh pintu. Gua sambil bayangin sekarang gua nih, karena gua ikut takut ya. Kiri kanan, kiri kanan. Nah, tuh anak yang semalam gua lihat tuh botak, kecil, hitam yang gua lihat. Itu semalam gua kejadian. Ya, serem juga gua. Malah gua sendirian lagi kan. Ya mirip tuyul emang kalau gua pikir-pikir mah. Kenapa, Mak? Yang semalam. Kenapa, Mak? Kenapa, Mak? Mak, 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 bangun, bangun, bangun. Mak, Kok sampai gini Iya, sih, iya. Mak? Mak, bangun, bangun. Bangun dong, Mak. Bangun, Mak. Ini ngapa jadi begini nih? Mak, Mak. Udah, pakai ini Ayo. kita. Iya, pakai ini daripada begini, Mak. Udah, Mak, enakan. bangun, Mak. Enakan. Ya Allah, gua di mana ini? Di rumah, Mak. Ini ada saya. Iya. Mau ambil hikmah. Itu tadi gua ngeliat di belakangnya si Adi. Heeh. Apa? Ada tuyul yang semalam gua ceritain. Ya, itu mah ponakan Adi, Mak, yang dari baru datang dari kampung. Ah, yang bener loh. Iya. Gua kirain tuyul yang kemarin gua liat tuh tuyul beneran, Di. Iya. Tega banget lu. Bohongan, jadi. Bohongan. Ya Allah, gua habis pingsan begini, Di. Dikali itu ponakan jadinya. Iya, ponakan.